subscribe khaji hai ingko YouTube channel no ketal video naina bagai te video notification mana bagai bell icon press khanya tapok. Hello friends, singtini social media viral angjak Watwi mese salo rizamung bai musajaga video no naliano to humdingke sing video nain naliano.
Watwi mese salo kisi salo dong thok mani nang bai malani jatuh dong thok mani nang bai malani Watwi mese salo kisi salo dong thok mani nang bai malani jatuh dong thok mani nang bai malani mese salo kisi salo dong thok mani nang bai malai rancha dong thok mani nang bai malai jatu dong thok mani nang bai malai Friends, bini mosamung te derajok to belai naithoka te narok bahayang jaka bini mosamung no tola comment khai sari te video saja khe video no like comment te share khai na tabok de Hambai.